السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ur nna yekmeḍ, ur nna yedɛeq, ur nna itru-d imeṭṭawen. Ccakar Ṛebbi lɛalamin i iɛelmen, ccakar Ṛebbi lɛalamin i yessnen. Manaya iteqqes zag-s wur, manaya iteqqes zag-s rxaḍar. Cek i yuman a Sidi Ṛebbi lɛalamin, cek i iɛelmen. Kulci iwdan ksin ṭṭawa-nsen g ifassen d leḥbabat-nsen. D cek a Sidi Ṛebbi i itwaran, i zag-sen isḥissen, manaya nɛic-it, manaya neẓra-t, manaya ɣ-issaggad, manaya isnexlaɛ. Imɣarin ṭṭsent g ccawariɛ, iḥamucen ṭṭsen g ccawariɛ. Raḥen ṛedcur kemmren, raḥent tudrin i yiwdan, raḥ-asen lḥayat, raḥ kulci. Anic beɛda zi nhar-nni, zi nhar-nni ttruɣ, ttruɣ, teqqsent-ayi tiṭṭawin, ur zag-sent twiriɣ, ur zag-sent twiriɣ walu, ḥezneɣ waha, yeɛni nxelɛeɣ, kettfeɣ, kettfeɣ, ur-inu iru-d ddem, ṣṣaraḥa, min twara amya, min itewqiɛen amya nitin, ur ssineɣ manaya qaɛ, min itewqiɛen amya. Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi ssalama, ya Ṛebbi ssalama, ya Ṛebbi ḥedd lbas, ya Ṛebbi ḥedd lbas, ya Ṛebbi ddina f ḍḍu, ya Ṛebbi ddina f ḍḍu, ya Ṛebbi ya Karim, ya Wadud, bika nasta'in, ya Ṛebbi lɛalamin, Llah iḥedd lbas. Allah ya Ṛebbi, kulci iwdan qqimen xesren, kulci iwdan qqimen g ṛedcurat xesren, mana lmunkara, mana imi nteɛqar amya nitin, manaya yessaggad. Ur ssineɣ min itewqiɛen amya, manaya yessaggad a ɛibad Llah. Iwdan ksin leḥbabat-nsen x iɣyar, ksin-ten g ifassen, ksin-ten, muhim, min ɣa nini, ruḥ qḍan wawaren. Cu ur nefhim ci i manaya, u ǧi ɛad nefhem. Rkampu ira aqa-t ɛeyyan, ira aqa-t ɛeyyan zi mermi, rkampuwat-in ira aqa-n ɛeyyan. Ma qa necnin rux xayella, mi zi ntsemma necnin d imsermen rux, gwa ma nefhem i manaya. Rkampu-yin ira yemḍeyyeɛ zi qber, yan ruxa, ikka-d ɣas manayin, rux ur nefhim ci, gwa ma nefhem, kur ij d awar-ines. Kur ij min iqqar, aqa iwdan ssenḍren leḥbabat-nsen, aqa ṭranci-ten. A sen-yuc Ṛebbi ṣṣber, a sen-yuc Ṛebbi lqewwa, ya Ṛebbi uc-asen-d ṣṣber. Ruxa dinni iwdan qqan-ak manayen iṣṭinaɛi, qa gan-t, muhim, inni l'aɛda, aɛda ipubriten. Ḥedd iqqar zun ad sneqsen ipubriten, ḥedd iqqar zun ad sneqsen zeg iwdan-nni itggen lislam, ḥedd iqqar. Iwa, lmuhim, necnin ur nessin ci, d Ṛebbi i iɛelmen, lɛalem lɣayb huwa Allah. Muhim, necnin imeɣrabiyen-nneɣ, yan ur x wur, ad ssiwreɣ x imeɣrabiyen-nneɣ msaken, ukter ipubriten. Wen mi ɣa ci n frank ijbed-it-id, wen mu ɣa ci itmettay bac ad yawi ci n ḥajet g ufus-ines. Iwdan qaɛ xeddmen, qaɛ tɛawanen. Iqqes-asen wur-nsen, iqqes-asen rḥar. Iwdan-nni tɛanan bezzaf msaken, drawec, i wellah. Aqa iwdan qaɛ xedmen, qaɛ xeddmen, qaɛ tazzer, qaɛ tkessi, qaɛ. U nejji mu nẓer g ij n ṣṣaraḥa g lmawaqiɛ ttawaṣul, mizi mcuma n ttilifun, mcuma n ttelfaza, kulci yemmaǧ-it-id, d min neẓra. Wen mi ɣa ci n leḥwayej g taddart, d iwdan d ipubriten, ksin tasut-nsen, wwin-t-id. Wellah ila manaya iɣeṭṭer-d imeṭṭawen, uḥeqq Llah lɛaḍim. Ksin iwdan qaɛ ikumyas, tbarek Llah, mecḥal yeffɣen ṣṣaɣir zi Lḥusima-nna. Wellah ila, ya Ṛebbi ad iḥedd lbas, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, ya Ṛebbi ad iḥedd lbas. Llah iddina f ḍḍu, ad nemmut s lmut n lmesturin, am mmuten lwalidin-nneɣ. Msaken lwalidin-nneɣ. Nec mermi ma ẓriɣ, Lmuhim, aqa tbeyyaneɣ-akum-d kulci-nni dagi Rrif-nna, ṣḥab Lḥusima-nna, inni i gi-tɛawnen, i gi-igen, giɣ-d fuṭut-nsent, giɣ-d. Lmuhim, uǧin maǧ-d zeɛma qa ggin rxir, d lemliḥ a min bna melmi d-immaǧ, tamɛawnent, nettemɛawan ag waya uya, melmi. Amux d akum-nniɣ, reḥbab-inu i iɛizzan, ax akum-iṣṣa Sidi Ṛebbi, dɛiɣ-d akikum, ax akum-iṣṣa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Nec melmi ma ẓraɣ Ramya lma'sat, heǧkeɣ, mi ddat-inu d heǧkeɣ, herkeɣ, herkeɣ. Zi nhar-nni herkeɣ, aqa ṣṣeḥḥet, yeɛni, min ɣa kum-iniɣ, deg wami ɣa stḥemleɣ manayin. Herkeɣ, herkeɣ zi rxaḍer-inu, fekkaɣ-d yemma, yemma mechara, ira tṣaraɛ lmut, mechara mik temmut, meskina yemma. Temmut meskina, lmut-ines mestura, lḥemdulillah wa ccukru lillah, netmenna ra necnin ad nemmet amux mmuten lwalidin-nna mesturin. Allah yerḥemhum, Allah yerḥem jamiɛ inni mmuten, ad ten-yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Iwa ad yawi Ṛebbi lɛalamin ssutra, drawcin, msaken drawcin ruxa. Mawaqiɛ ttawaṣul d lemliḥ, walakin ixṣ ɛawed ur ten-tcewwihemc ci bezzaf, ad ten-tṣewwarem ammen iḥamucen-nni, ṣewwa, ṣewwa timɣarin. Kenni wa tqebrem a kum-ṣewwan iwdan tawa-nkum. Ad tqebrem kenni u yemma-tkum mara aqqa-t zzelzal, xas d-yas ci jjen u yasi ci am wi lqayed. Iraḥ d aɛayan a temɣarin, ay qa timweqqrin, iraḥ d aɛayan. Itnuqaḍ ya, qa xelli d argaz d rɛibad igga d aɛayan. Ticceɣ-d lmisaj i yargazen, imi teggwam g ccawariɛ ccurṭat. Teggwam zeɛma kenni u d yargazen, teggwam g ccawariɛ ccurṭat, timɣarin la kulci ḥaram xasent yargazen. Wellah ila ttruɣ, ṣṣraḥa n Ṛebbi lɛalamin. Iwdan d imeqqran muḥafiḍin, netta win qa iraḥ ccurṭ. Ɛawed win qa iraḥ ccurṭ, ur qebbreɣ ci ra d nnic, ra d nnic ur qebbreɣ ci, xelli d yargazen g ccawariɛ imi teggem ccurṭat. Din iwdan ɛasen ɛadi, am kenni, kin din iwdan muḥafiḍin, rux timɣarin-nni n umɣan, tagint ad teffɣent ak ṭṭawa-nsent a berra, qqan-asent qa nẓar tuɛayent, nẓar tuɛayent. Xelli d yargazen ṣṣat ixef-nkum, qa neṣṣa ixef-nneɣ kulci. Lmuhim, samḥem ma imerreq-aɣ ci wawar uǧid wenni netta. Lmuhim, qa hwiɣ ɣir ij n nhar, gi ssimant tkemmer, hwiɣ ij n nhar bac ad kum-d-ṣewwaɣ, ay qa giɣ di nhar-nni live, ṣewwaɣ-akum-d, u tfakisn ak ddrari, ay qa ṣewwaɣ-akum-d. Msaken qaɛ ttɛawanen, qaɛ kessin, iwdan n Rrif-nna g ij n lḥeqq d imweqqren, Allah iɛemmer-as sselɛa. Kulci dsen d iḥenjiren-nna, nec ɛemmas beɛda ur ẓriɣ ci n rɛib zeg tawa n tmaḍt-nna niɣ d yargazen tweqqan-ay, d imweqqren, deg-sen nnefs, deg-sen nnur. Ṣṣraḥa n Ṛebbi lɛalamin. Waxxa necnin Irifiyen meḥqurin, meḥqurin f wirti, walakin xelli yammen ɣana ur d ameqqran, qqan-ana infiṣaliyin, qqan-ana qa kenni ur tqebbrem bu rxir, walakin mi neẓra ɣa min, ṣṣraḥa n Ṛebbi, zi nhar-nni qa ttruɣ. Usiɣ-d ssiha, wellah ila herkeɣ. Usiɣ-d ssiha herkeɣ, kkiɣ-d ɣa tassut, hwiɣ sewwaɣ-d ci ḥaǧa, ḥra di ma di ru, qeɛdeɣ-d ɣa taddart, qqimeɣ, lmuhim, herkeɣ, herkeɣ, herkayen leɛqel-inu, nnefs-inu, tiṭṭawin-inu ddaɣrent qaɛ s imeṭṭawen, wenni yesḥissan, yeɛni, min d as-d-qqaɣ amyanitin, qa yetfham min d as-d-qqaɣ. Iḥamucen qaɛ ttɛawanen iwdan drawec, ipubriten, i yesḥissan s ipubriten. Ad nini ṣṣraḥa, yeɛni azgen ameqqran, ameqqran ɣir ipubriten i d-iḍhan. Wa tnini, tmanaya tessnem tra d kenniw. Twarim kulci. Qa xelli dinni, aqa rxir n Ṛebbi lɛalamin iḍher-d, xelli dinni mani yewqeɛ manaya, uḍin yiwḍen, uḍen din ɣir ipubriten, lmuminin, uḍin yiwḍen. Ma wḍen dinni reɛjubat. Rezzuɣ ad ssiwreɣ x yagazen-nneɣ n Lḥusima, ad ssiwreɣ x Ɛadil Aẓlag. Ɛadil Aẓlag, wenni ur t-issinen ixṣer-it, lmuhim kenniw qa tessnem-t, yemken kter zagi. ɛadil, mermi i gi tewqiɛ ci n rḥajet, ra da g iwdan-nneɣ n Lḥusima, n Arrif, lmuhim, itɛawan, itazzel, ijemmeɛ, s wur ij n linsan ṭeyyeb, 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 ij n ddaraja min ɣa kum-iniɣ. Ra netta, ra dinni nekki s dinni, lmuhim, ikumya-yi d akum d-mmaǧeɣ, d lmuɛawana-ya turi-d zi lmersa, itiri, lmuhim, ssneɣ Ɛadil kta, xelli d iḥenjiren-nni nekki s dinni, ay qa ffɣen ikumya, ira ffɣen qber, rux ffɣen ɛawdinin. Rezzuɣ a kum-iniɣ ij n rḥajet a lmucahidin, qa ḍhan dih iwdan, qa yewqeɛ dih umenɣi, ugiɣ ad ṣewwaɣ. Liḥtiram, iteḥtaram bnadem. Qa yewqeɛ dih umenɣi, iwdan ṭṭuquzen, tmettan, jemɛen, qa ḍhan dih ci iwdan, azzun ad xawḍen manayen. Rux neqqar ci azzun ad ceffaren, niɣ azzun rux ad seqsan, mecḥal tjemɛem, mecḥal i deg-im, sɛa min qqaren, usan cu sen-fhimeɣ, cu sɛa min din txawaḍen. Tfehmed? Teḍhan-d iwdan gi mumintu-ta ad akan. Ajjem d amaḍ xayla ha temmas. U yeqsa-yi uḥenjir-a, aḥenjir-a yeqqim ayeggur, muhim, qa qqimen ayeggur, walakin aḥenjir-in, traḥ-as yemma-s ḥennu, iɣeẓẓa deg-s, u tijjiwen, a s-yuc Rebbi ṣṣber, a s-yuc Rebbi ṣṣber, a s-yuc Rebbi ṣṣber, إنا لله وإليه راجعون، أنتم السابقون ونحن بكم لاحقون.